映画「ワンピースフィルム Z」の公開に先駆け、1日だけの特大イベント「ワンピースアワード」が開催され、豪華声優陣が出席しました。Oh my god, what year is this? Woo! 海賊王に俺はなる。ありがとう、今日一日盛り上がりましょう。背中の傷は。Oh my god. 剣士の恥だ。Oh my god. Oh my god. Well, he looks so young. Guys, this is so trippy, man. He looks so young for that age.For that voice. 相手が風と海なら後悔してみせる。この船の後悔者は誰？マギさん！六本木ヒルズの部下たちよ！楽しんでるか？いいよ。楽しんだ！is that the big mustache from the movie? Man, I love Yamaguchi. I love Yamaguchi, man. いいよ。お待たせ。プリンスだ。俺の名前は。He has the voice of a Rizzler. Like he was made to be a Rizzler. The simping is just too much. プリンスだ。俺の名前はトニートニーチョッパー。世界で一番偉大な医者がくれた名前だ。みんなせーの。Oh my God! What year is this?私たちとここにいる皆さんが一斉に潰れたら、このアリーナは赤く染まるかしら。 Nah, man. That's the first time I see my wife's voice actor. What? This is disrespectful. 私たちと What? 私たちとここにいる皆さんが一斉に潰れたら、she's embodying her mannerism. 赤く染まるかしら。ワンピースフィルム Z スーパーマスカラ。Yes, sir. 海パンじゃなくて悪かったな。Oh man, be like get well, man. Get well. Everybody in the chat. Everybody in the chat. Let's, you know, best wishes. Best wishes. Best wishes. Let's make sure that he.Like, let's send him prayers. He gets well. He gets back. 1000% super health. Come on. Everybody in the chat, man. Let's send him love. We need him back in his... You know, let's give him, like, youth. I hope he gets youth, health. Man, this guy has brought us so much joy through Bon Clay and Frankie, it is ridiculous. Like, there's nothing we can do to pay him back, man. One piece of Hiruzeto! Get well, Yao-san. Super! What year is this, guys? Kaipan じゃなくて悪かったな。さすがに寒いぜ。よほほほほほ。Oh! No way! 死んで骨だけ、ブルック役の長でございます。スーパーサイヤ人じゃございませんよ。この映画は篠原さんに向かってあの名台詞を言いました。すみません、パンツ見せてもらってもよろしいですか。パンツ見せ篠原さんに向かって Oh my god あの名台詞を言いました。すみません、パンツ見せてもらってもよろしいですか。来たよ。ほらほんとすいません、ほんとにすいません、うちのがほんとに。 Oh my god, Tanaka is so short! ほんとすいません、ほんとに。 She's acting like a real captain, look at her! 声優の皆様方に、この映画の… Guys, whose voice is this? Have you watched the film Z? Yeah, we just finished watching it on Twitch. Follow me on Twitch, guys, so that you don't miss the next movie, the next anime content, gaming, all of that. Follow me on Twitch.Ayn, oh, red eyed girl. Oh my god, Brooks VA is so hilarious for that. He stayed in character for that. That is so hilarious. Pansu is still more than that. Uchino が本当にすいません。声優の皆様方に、この映画の見どころを。この映画の
ミドロコはルフィと Z の素での喧嘩のような戦い、お楽しみに。この映画のミドロコはゾロも戦いました。大迫力のバトルシーンを。That's crazy. That is so crazy, man. He's so talented. ゾロも戦いました。Like this voice right here sounds like one of the aliens from Da Da Dan. Dan Dan Da Dan. Look. まあ誰とかなみたいな話ですけど、正直隣に立って戦わなきゃよかったっていう感じもしています。もっと仲良くできたらよかったのに。この映画のミドロコは今回もですね、みんなコスチュームすごく面白いことになってます。They're not even trying to be the characters here, right? This is literally them just talking.Very, very Nami, even when she's trying to be normal like that. It's crazy. Nami もかなりサービスしてますし、男子の皆さんもサービスしてます。この映画の、見どころ、あ、間違えちゃった。間違えてねえよ。ミドロコは、一言で言うとこう冷やし中華始めましたみたいな感じで、かっちょいい映画できましたっていうね、そんな感じですね。長年の因縁であります、隣におりますクソ剣士。ここで決着をつけてやろうじゃねえかと。ということで、お互い強敵と戦いますけれども、どっちの方が強いんだということをはっきりさせますので、そこら辺がミドロコだと思います。絶対負けねえがんな、こら。そんなシーンあった俺の中で勝手にそういうふうに位置づけてましたから。ごめんなさい、もう一回ちゃんと見直します。ちゃんと見てください。まとまってないの、頭の中がね、すっまとまってないぐらいいっぱいあるっていうところが、oh、ミドロコ。So cute. Yo, I'm technically Japanese, man, because I understand a little bit. Like, that's it. Just give it to me. Give me the nationality, man. I'm done. Put me in, coach. Alright. Kawaii, you're not. No. Midoroko-san, what? She even acts like Robin. What the hell? She's like, she gives you big sis energy. Honton, you're not going to be a good one. One thing I've learned is Frankie.Bro, his whole aura is hilarious, man. 男たちがかっこいいんです。一つ発見がありました。あ、フランキーって名だけだったんだっていう。Oh my god. それがミドロコさんです。このミドロコはですね、また歌います。ちょっと歌わせていただきます。Guys, Brook's voice does not look like he comes out of that, right? Sanji, Brook, Zoro, I would not expect that face. 骨だらけの男に会いに行こう。骨だらけの男に会いに行こう。聞いたことあるぞ、そのメロディー。If he sings Binkisake here, I'm losing it. 男に会いに行こう。He's in character. さあ、そしてこのワンピースアワードですけれども、ワンピースを応援してくださる皆様の心に一番残ったセリフを投票していただきました。そのセリフをですね、なんとこの場で披露するというイベントでございます。このスクリーンではルフィの発表を行わさせていただきますけれども、仲間がいるよでした。中井くんが言ってほしかったな。 Don't ever do that again. Don't ever do that again. That sends us back to a hard scene, a very tough one. でしょ。どんなセリフ言ってほしかった。言ってやるよ。前が言ってほしいの、言ってみろ。本当ですか。 That is so trippy, man.ボッコボコにされた手でズビバデンデッタズビバデンデッタ大好き。 That is so freaking cool. それが大好き。そのアフレコが行われる場所は北新宿にあるロクオンスタジオタバック。地下1階なんですね。数々の名作に恋が吹き込まれてきたこのアフレコの聖地で、現在ワンピースのアフレコ撮りが行われています。リアルスコープはもちろんここにも潜入です。おー、行っちゃいますか。あれ言えないよ。すると、ワンピースの張り紙がと、ここでミッション2。なんだ、アニメに命が吹き込まれるアフレコ現場の真実を暴き出せ。中へ入ると、そこには人がいっぱい。あ、女性一人。なんか全員大御所っぽい。なんかこちらの、Wow, is this really how they sit every time? No, no, this has to be for the camera.
中へ入るとそこには人がいっぱい。あ、女性一人。なんか全員大御所っぽい。なんかこちらの至って普通の方たち全員がワンピースの声優さんたちなんです。趣味歴史。ほらこちら大御所。大御所これ。和太鼓渋いな。そしてこのブース内で空気清浄機3台を発見。声を録音する場所ならではの環境です。全部違う会社。発見。声を録音する場所ならではの環境です。全部違う会社。それではアニメに命が吹き込まれる様子を見てみましょう。急げルフィ。ワンピースはこのように数多くのキャラクターが登場するアニメ、一体どのようにアフレコをしているんでしょうか。一緒にやってアフレコスタート。Damn, this is how they record every time?一体どのようにアフレコをしているんでしょうか。一緒にやってアフレコスタート。変態の頭と取り巻きの次は貴様らの番だ。マゼラン。そんな、イワさんたちが、くそー。はい、ダルフィ。こちらが主人公ルフィ役の田中真由美さん。数多くのキャラクターの声を担当してきた。レジェンド。ルフィ役の田中。レジェンド。こちらが主人公ルフィ役の田中真由美さん。数多くのキャラクターの声を担当してきた超売れっ子声優なんです。クイーンか。ゴムゴムのチャンピオンライフル。そう、エフェクトです。そうだね、ヘキサのコーナー、はい、また現場ではこの4本のマイクに全員が入れ替わりながら一気に収録していくんです。そうなんだ。チームワーク必要だな、これ。これ、さっき手に入れた古伝電虫、一応持ってってくれ。あ、囚人役。おい、さっさと出せ。ウィスコクダイ、ウィスコクダイ、ウィスコクダイ。囚人役。おい、さっさ。Can you guys see my cursor? Is that crocodile right there? さっき手に入れた古伝電虫、一応持ってってくれ。あ、囚人役。おい、さっさと出せ。No, it's right here. It's this guy. 囚人役。おい、さっさと出せ。出航だ。急ぐぞ。ジンベエ。さらにアフレコ現場ではアドリブも満載。アドリブ？台本では裏切り者の一言だけですが、うん、俺たちが置いて一人で逃げやがったんだ。裏切り者、裏切り者、裏切り者、裏切り者。 No way, that's buggy. 一言だけですが、俺たちが置いて一人で逃げやがったんだ。裏切り者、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 裏切り者。なんと、oh、7回繰り返すという見事なアドリブ。 That is so freaking sick。 そんなアフレコが伝わる裏方さんはこちらの方々。あ、チェックしてるんですね。そしてアフレコ最後の仕事がまたヒゲ。はい、それではガヤドリの方お願いいたします。ガヤドリとは主要キャラクター以外の周囲の歓声などを収録すること。若手芸人的な。全員でやるんですね。はい、OK です。いただきます。ありがとうございます。That is so cool。 こうしておよそ4時間で1話分のアフレコ撮りが終了。You see, Tanaka was involved in the crowd, even though Luffy was not even close. It's just extra voices. はい、OK です。いただきます。ありがとうございます。Look, he's right there. Right there. Like, Luffy hasn't reached yet.はい、OK です。いただきます。ありがとうございます。やっと今日寝る。寝るからね。こうしておよそ4時間で1話分のアフレコ撮りが終了。大変だね、これ。そして今回は特別に麦わら海賊団の素顔をお見せします。海賊王に俺はナルコス。モンキー・ディ・ルフィ役の田中真由美です。シータ。
僕の手に左手を乗せて、僕も一緒に言うよ。バルス、バルス、チーター。最下位は上地雄介さんで7点でした。大好きなルフィにあんなこと言われてたのないの。俺は死んでも女は蹴らん。皆さんこんにちは、ジョニーデップです。お分かり？Wait, what do you mean? He plays Johnny Depp in what? Like the Japanese dub version of Pirates of the Caribbean? Is that what he means? お分かり？Let's see. Pikachu. Pikachu is our second. 100% Pikachu. She's gonna choose to flex Pikachu. No, she's gonna flex it. A second one? Super! よーよーパンツ見せてもらってもよろしいですか？ブルック役のジョーです。He couldn't hold it. みんな、ジョーさんだよ。That is so foul. 50歳過ぎてもジョーさんやってます。ジョーさんだ。That's something they grew up with for sure.Oh, he dubs all Johnny Depp movies. That's crazy. Good morning, Davey. Like, quick trivia. Where is this voice from? Whose voice is this? The scream.TikTok, Twitch, who's gonna answer that first? Buzzbeat, 16 on Twitch.